So haino hai tabuk miya east o thangwi phaimani pore tini taisa north ni bagwi chwng nokhorlaijak, north ni bagwi chwng nokhorjak tabuk, gari o chwng luggage rok dai tonglaio chini trolley rok. Aroni bisingo kaisa tamo wngkha miya borok khe sao horo chwng saojak trolley twi manglak hinwi, phiya ba chwng trolley tinta trolley ni bagwi salaijak, aboni dartwi ta kisa gari o bejak wng tonglaikha sakai carrier kwrwi ni dartwi. Kokrwi to manage khailai tonglaio, borok khe sao jodi nwng trolley twlangya hwnkhe khe aro nwng thangwi mane jodi snow rok wngwi tongkha hwnkhe lama rogo risk wngkha khe norokno trolley tikhlai norok kaisa ma twinai amtwi hai hinwi sao, tok khe chwng try khainai hinwi saka. Tabuk thang hwnkhe saimanai ta yamo tabuk no hok hwnkhe sarigo sogwi tabuk tamwi tongo 10ta, obo chwng sogwi te sogwi te ah jaga o prai 4ta 5ta hai rok nangnai sogwi nani no aboni pore khwna se ma berainai ang north o amtwi hai. Chwng tabuk ikoro haino hai ei saka o oro kaui view point nailai wngnai. Omo o jagani view point ta. Hwnkhe ayang phaising Kanchenjunga tongo, abo nuhurbo. Tabuk amo bagwi oro thang tonglaio. Hwnkhe tang naidi, chwng iko stair kai tonglaio, iko naidi. Bwswk kolokma stair o jaga o. Tinini o lama hwnkha hwnkhe, obo hwnkha hwnkhe north ni. Miya khe to chwng east o thangkha, tini khe north o thanglainai. Hwnkhe thangtwi thangtwi je je lama o je naijaknai tongma rokno borok phunugwi twlango ta. Hwnkhe abono miya hwnkha khe 13,000 feet na miya. Chwng je tini than nai tongma khe 18,000 feet bo. Gangsa ga jaga o oxygen rokni bom hai wngno hinwi samani. Hogo hinwi sao, mane thik rwi kosto phano wng mano. Tabuk oxygen ni bottle pailen hinwi sao, lama rogo pai tlang len hinwi sao. Abo nai tongdi thang na. Tabuk ikoro. Joto nainai rok beng norok phai nai tong lai ta view point obo. Oh, guri lai tong lai tira. The lucky charm is here. Yeah. If you come 5:30 in the morning, you can see gold color. Gold color? Oh. See, in this world, no? Yeah. Everything you can earn, it's all about timing. Yeah. All about your timing. Yeah. Time is money, time is everything. So, o jaga o chwng tabuk, o jaga ni simi chwng o Kanchenjunga no chwng direct naikolnai, mokol bai chwng direct obono zoom khai khe nuknai ta. Hwnkhe chwng obo naina bagwi o jaga o per head 50 rupees ma rwnai, chwng tabuk obo nailai tonglaio. Tei chini belai kheno luck kaham hwnwi sao je chwng omo hai time o phaina chwng bebak borok obono nukya kho. Karon o je Kanchenjunga je tongmani abo pura fog wngwi thangwi obo nukya wngwi thango omo hai te. Haini aro ta photo rok bujak laikha tei o jaga masa cameraman ma laikha, bo logo logi no photo bui logo logi no print khai ri rwo. Hwnkhe aboni logo logi chwng o jaga o kaisa photo bujagwi print khai limani naidi bom hai wngkha. Kaham no clear no kakha. Tabuk o jaga ni o view point ni chwng tabuk thana nai tongkha, oro tak thangte thangte lama o je teibo naijaknai tong hwnkhe chwng aro nainai. Ar jodi naibai bai khe hwnkhe to aboni pore jata naibai bai hwnkhe nai. Tobo chwng sogwi sogwi tei belai kheno sarik wngnai pho nai tong bujani bo somoi no. Obo emnani sunglass ya bo. Ah jaga thana hwnkha khe coloring sunglass rok twlang thani hinwi sao, karon ah jaga thang khe mokol rok mar khe mane tam hinwi sanai abo chwngbo thangya kho saimaya bo je thanai sao. Tai logi o jeswk phano ram rok twlang thani, olmo rok twlang thani hinwi sao mane abo mane ihi hinwi se maya karon obo belai thanda man dar tei je amtwi kutung jinis no twlang di hinwi sao. Amtwi hai jotono je malaimani driver hoite je chwng bai oro chwng je photo bunai hoite je o chwng mokol bai je Kanchenjunga naihormani amtwi amtwi jotono borok jotono sao je साथ में वो चाहिए, चाहिए, amo hai ta. Thik ache, chwng nai tonglai. Twlangna to ma nangnai amtwi hi hinwi maya, amswk nai. Tagar thani tugui naila. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng o jaga o Seven Sister Waterfall o chwng tabuk haino sokphaijak kha. O jaga ni, o jaga o Seven Sister Waterfall omo tamni bagwi obo hwnjak kha, abo to ang exactly saimaya, tobo khe ang je uansukmani hwnkha khe, mane je tinta, mane sorry tinta ya, je satta twi bo connect wngwi mane kaisa jaga twi choraimani wngkha tok, amoni bagwino obono Seven Sister Waterfall hwnjak kha hai ma tongo. Tei mane ang tang nokno phunuknai, yang ukulok back side twi phunuknai, nai di ani bag o, o je twi kwlai tongmani obono Seven Sister Waterfall obo, nai di. Bahai khe twi chorai tong nai tong di. Pathor, pathor tamo se kormo, kormo pathor o. Wana da swkang le, iko. Twi chwng pura. Twi chwngma nai kela twi chwngmani. Aswk twi chwngo pura. Iko obono Seven Sister Waterfall. Pathor rok nai nai di. Bwswk khe naithok naithok pathor on. Pathor aswk kwchwng kwchwng na. Andas kwrwi rok sab koi pesi rok khib sibo haram jat rok. Tang se late pada ma khailai. Wa, naithokmani. Chwng je o jaga dol dol phailaima jaga masa phano Seven Sister Waterfall tangwi hinjak phaimaya nang thwngnai. Seven Sister Waterfall tangwi hinjak nung phaimaya man. Nung phaimaya man ke nang hai bernai ber. Abdul, Abdul ya. Oh. O jaga o je naina tong nai pailaigra kha tabuk o jaga ni aguk laio nai. Gomsono tak jotono oro photo soto bulai kulai aram se tak phailai kha gari naisingwi tongo kha. Puilani a view point o belai lerwi thangmani dar tei o jaga hai phuru khe 20 minute hinwi sai rwchio bang. Gomsono tak thanglaina gari rok kalai naijongdi. Tabuk phano thangwi tonglaiya kho, sogwi laiya kho. Open defecation free. GPU welcomes. Taksuk point to sagan kalai, sagan kalai wng tonglaio khe. O, wa level o sogwi ma hai ma tongkha. Just tongkho sagan hari. Karwi churubung nungo ba. O je kwbangma latha kaijak tongmani. Obo hwnkha hwnkhe tangwi kai norok sai maya na. Chwng miya yango phaina swngmani pore sai mankha. Abo hwnkha khe, mane amo khe Buddha rokni, Buddha dhormo rokni, borokni chwrai achaikha hwnkhe bo kaisa wa kaio, hwnkhe borok thwikha hwnkhe bo wa kaio, amo hai ta mane thwima bai achaimani amo hai rokno, mane borok masa phano bongni dhormoni borok barikha hwnkhe kaio, ba thwikha hwnkhe kaisa kaio, amo hai system bongni amo. Are. Lama bom hai nani yang ni. Yang side pura full, pura kuthuk harwak. O ma, ang tu tola. Bor ma mihimo, ang tola nukha de. Chwng pura tola thiya phaimani. Lama re pura risk no. Obo jagani bazar. Tabuk chwng noro mai chanani bagwi bathakha, bo chwngo restaurant o chanai na local o hinwi chwng local hinwi salaimani. O jaga no kaham kaham mano hinwi sao, oro no chari hinwi sao. Chwng tabuk oro mai chalna jaga hapjak, bongni yang je kuno chama jaga phano hapdi, bongni yang jeske phano pack jinis ma tongnai, nwng tam pack nana muchung, am jeske phano ma tongnai. Jotono achuklaijak chwng, yang bo naisinglaijak. Hingke pack nalaina hwnmani no yang aswk thanglaiya kho tabuk, hingke pack rok nalailiya, direct thanglai siwano, jotono mai rok chalai tongo. Bongni local rok rok hinwi phano kaham kaham na. Chini Agartala o obono maio. Bwswk dam twi khamo. Absoro mai rok chalai gana aswk tabuk. Bai koi hi, chini tabuk chamung sokpaikha, tam tam rwkha naidi. Go, jotono sokpai baikha. Tabuk chalaina simi baiti. Tabuk chai paimani pore chwng tabuk thanglaina naiphiyokha, obo tabuk o jagani bazar rok, o jagani bazar naidi. Mwkhwi chwng swkhe chwng phalwi yang yang rok ang pai naikha manwi rok. Belai no o jaga chikon khe phano bazar, bazar kotorma manwi rok bebak manthogo, tobokhe chini ang je mama bai yang mil mama rok onek phero. Hingkhe tai o jaga o nini tak tam hin sanai chajaknai rok, chajaknai rok kisa chini ang ni bai different ta. Oro chwng chalaimani mangso rok bo alada babe songo tok bahan bebak jar jar songmani style to change nung nai tongmo phano. Eta gari thok dai tongo chwng aro thangnai tabuk teisa aguk laijak nai nai tongdi. Nai nai di, o twi rok bomo hai bwswk khe kwchwng. Ai oro flood wng phuru o jagani bridge kotorma baijak. Aboni bagwi transport ni bagwi o ayang side o tei kaisa bridge chikon tete tongo. Tabuk hwnkha khe omo tak kwtal bridge, omo khe kwtal bridge. O bridge twi no chwng tak par mang nai pho. Lama ba lama. Gari bathagwi rini jotono lajimai sinjang thanglaikha. Let's go hwnwi nokhorna. Dogarok sitkari krak krak khe khulai phaise. Ta nokhordi hinwi sairi jago. Du oro permit ni bagwi se. Tabuk chwng o bridge par wngnani bagwi oro entry ma khainai, chini joto permit rok swnamani o jaga submit ma khaio ta. Ani view bo mohai o jaga. Iko bridge kwtal. Location rok naina ba bwswk naithotok. Aska twi kwkhwrango. Obono bridge kwtal. Yang side ni view bo naidi. Right now we are crossing the bridge. Obo bridge kwtal swnamani obono. Egna twi. Twi bwswk kwkhwrang. Tabukni simi hwnkhe haini hai pura saka kanani surung jak nai kha. Tabuk je lama kai tonglaimani chwng eko omo hai khe mama lama kalaima tongkho. O jaga o total omo hai khe hapung kamang kamang eko naina lama bo hai. Omo hai khe lama kamang kamang no pura o hapung ma kabainai. Aroni bisingo omo hai khe zigzag khe, zigzag cross khai zigzag khe mamang turning mani 42 ta zigzag tongphor turning. O lama ikon hari hai khe hayuka eko hai khe musma kaunai hari. Omo hai khe tongdi nadi ko. Thanai ba aswk bango, phainai ba aswk bango. Phungni simi gari kalaimani takswk pointo. Pasta tamwi tongkha tak pointo sogwi le ko chwng. Nor nor to. Sogwi le ko. Ih, nadi. Tako sogwinani khuspada phang kwrwi kho. Tak baji tongkha 6:30. 9:30 o nokhormani takswk pointo sogwi ko. Hai ah jaga o je jaga twi wngwi tongmani ah jaga o ang nokno phunuk aro kaisa permit submit ma khaio hwnwi tabuk ayang ni aswk lama kolokma hacham kasai ukui phai paisa haini hai tabuk tei kaisa o jaga o haini hai ma rephiro tei kaisa permit yang north o phainani aswk easy ya onek bejal tongo tabuk oro permit rwmani pore se o jaga par ma wngnai. Tabuk phano tei 1 ghonta ni lama tongkho o jaga tak chwng cha rok nwnglaikha coffee rok nwng nalaikha. Markhan chalo, kisan kok ya. Chalma khai chalya, phiya ba lama kokoi mokoi ni dara tei kisa ler laio ta. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk north o phainai, obo hwnkhe chini hotel. Chwng o jaga tonglainai tabuk. Yate biyo no khunsa. Yate biyo no phunukgani tak nokno. Salo sara kaham khe nuglak bo je uansuk naimani hai da. Horo wngphano nuhuya. Soi kwchwng o hotel o phaimani pore chini chajaknai rok sok paino jotono chalai tonglaio, hasi khusi chalai tonglaio. Ye, yang rok chalai tonglaio. Mairok to kuchuk kaham kaham khe rwkha. Mairok chabai paimani pore bahai chini o hotel ni review rok mane mui rok thokha thokya. Chwng am sanai. Chwng tok bahan bai chwng oro mankha. Tok bahan duita mankha phonnwi, hingkha khe chwng obo try khainai gwnai, try khaimani pore thok thokya, amo nono haino sapio nai ang. Ego hotel rok nainai di, chini chajaknai jaga rok nainai di, kaham no, belai kheno kaham. Ang khusi wngkha, phiya borok koyekta jinis allow kwrwi, amo ulo sasiman ta, oro saliya. O jaga o phaimani pore saimankha je aswk khe thanda rok hinwi, phiya borok borof simi kwlainani baki. Abono naina hinwi phailaimani pura kwran se nukbaisio. O jaga twi jora jak nuksio, kunu phano nukliya kaham khe. Hingkhe abono uansugwi tonglaio, tobo khe je je jaga chwng thana hinwi tongmani, ah jaga thanglaimani borok bom hairok. Amo do thangmani pore no saimanlaisinai, baksa baksa hingkhe borok nukya rok hai kapnai rok kabwi tongmaio. Abo kuno thamogwi se manliya ang, aswk khe jalangjakha. Chengno tongkha. Tobo chini thangthai jaga chwng khwna thangnai, aboni pore aro bom hai wng naileno. Tai o lama bo bebagwi 119 kilometer se phunugo, phiya ba 119 kilometer phainani no 12 ghonta pura nango. Abo norok bisas khaigwlak, ang samano norok khna khe dut, amtwi ba chwng bo 1-2 ghonta no cover khai khipla hinwi uansuk tonglaikhe norok je nainai rok, phiya ba amtwi ya. Lama hai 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 si. Aswk risk. Gomswkno ani vlog tini o jaga no paisinai. Khwna hwnkhe khe thangmani wngsinai. Hambai tei good night. Belai kheno kosto wngkha hai se.